Bek ai. Ati pacah. Diak. Lembe dia, Diak. Payah kini, Diak. Ati pacah, Diak. Kok dia dulu pacah tu. Kok pacah ko dah? Indak iko. Balik kumuah bagai model embe iko mah, Diak. Ko kan dari pabrik ko. Model embe iko. Tahun 2024 model iko embe nyo ko. Ndak picayo, Diak, ha? Ha, kan ndak pacah tu lah. Kalau pacah, pada lain. Bara, bara, cek. Bara, cek. Bara, nah, murah ni, Diak. Tidak ado lah, utang buliah. Jan utang, udah untuk makan beko. Aku ndak ado lai lah. Masak ndak ado laku dari tadi. Atau Cik Babau duduak sehari baduo, ndak ado makan, ndak ado bali. Nah, ndak bapiti tu dah, dah. Gayanya banyak piti. Embe, embe nak buruak. Ha, embe buruak. Kau sangka iko, iko rancak, aku kan mahal sih. Kau untuk aku, kau nak embe kau dah, dah, kau. Embe ko, embe tu sayua, panyaring sayua. Wah, dah, dah manggaleh tu ndak ka laku buruak. Eh, banyak. Kau tinggal duo deh. Tadi lah banyak habis. Satu tadi. Ayo, utang lah awak kini kalau iyo lah.